Di mi mes tin 11 portret, dor ku mi no tabata sa mes ku e eksposishon lo ta bin, dus mi a ofresé e portretnan. Pero si mi tabata sa, mi tin hopi portret naturalmente, pasobra mi a keda 3 siman na Tibet, dus mi tin mas o menos 600 portret en todo kaso. Mi ta kontentu ku mi por partisipá na e eksposishon aki, pasobra tòg Tibet ta leu. Hopi hende no sa mes unda e ta keda i dor di portretnan tòg bo por duna un impreshon kon e pais ta. Mi ta e ta 20 aña pasá mi tabata na Tibet, dus pero eigenlijk ta tur dia mi tin tòg mi tin hopi buki di Tibet en so, dus mi ta lesa hopi ainda di tokante Tibet. Si, mi tin entendí ku e eksposishon aki ta keda te dia 9, mi ke sa, di yüni. Dus tin posibilidat ainda. Kualker hende ku tin ta bin bibliotek pa sea pa fia buki por pasa den e sala di eksposishon bin wak e potretnan, no solamente e potretnan, pa tur kos ku ta wòrdu eksponé aki den e sala. Ku ta bisa weita, hey, papia di diverso kultura. Anto ei m'a bin ku e idea pa kuminsá hasi algu. I den transkurso di tempu nos a hasi Lezen en Schrijven ku Anne Frank, un mucha muhé hudiu di 14 aña ku ta keda matá pa nazinan, mi ta bisa den gas. Nos a hasi tambe Lesa i Skibi, pero esaki ta ku e Herrnhuttersnan di Surnam. Nos a hasi Hudaismo hudiu 400 aña na Surnam, Kòrsou, Aruba i Hulanda. I asina mi a keda enfoká semper riba diverso, diversidat pa Aruba. Anto Hans Stemte, un persona ku bo ta mira ei, bo ta pidi un fabor, e ta manehá Kamakuri i komo nos ta risibí hopi hende durante di siman di buki akinan òf nos tin hopi guest ku ta bin pa duna charla pa nos, semper el a privilegiá nos ku un preis akomodá pa nos por a duna hendenan chèns. Pero a yega e ora ku bo tin ku duna bèk. Dus el a kompartí ku nos, awor ta nos momento pa kompartí. I asina 2 aña tras di otro ora ki un lama ta bin, pues un hende di Tibet. E mes a splika kuantu ta kosta pa un hende kinan na ora so. I ta esei a hasi posibel ku nos ta hasi anochi aki, ku nos ta pará den e eksposishon ku lo keda aki te na e di 2 siman di yüni. Pero nos por a mira Geshe La Champa tambe duna un splikashon kiko ta compassion and sharing, kompartí, kompadesé ku hende i bo mester ta apashoná pa hasi esaki sin mira kiko bo ta risibí bèk. Klaro bo tin ku kuida bo kartera, manera nos ta bisa. Pero awe nos a mira kon nos a lag'é mira nos kultura i ta p'esei e reskate di memoria pasobra e persona aki meresé, pasobra bo meresé, Erjan Semeleer, nos a dun'é loke meresé. Esaki ta E Arubiano, bo website.